Nyabeta umane tuwanjani Nyabeta mbako moyo Nyabeta aye nyabeta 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 mwana moya Nyabeta mwana moitonga Nyabeta masika mangana Nyabeta again Kose? Kose? Kose ai. Kose? Akele soko ye. Lakini ndoto ichiko soko. Nekeni mwana na risko. Nabona mnoki netege myaka yo bwata yonsi. Umwana nabe isiko. Toko moreta rindi. Ndoto twari umwana. Nakubori riswa. Myaka yonsi timo bwate. Umwana nabe risko. Aya takubera. Ngikwa ngendo kombolira umwana nibwato mwanisi. Kinaigweterende kamati yachete. Mete nyanja amatiganga tebi. Nse yabona niga. Kero umuntu arora abwatiriki. Abantu bare ronde tayo teto gukora gasi ya ne anyo aragire kurwase bigari bya. Abantu bangamagende. Atete ako kuigu kende nko bakira segetekia. Muntu nwari. Mono ngiye kiyagere minda. Betro kende kere minda. Nyamberi mokera twagachira nerengia. Kana mangane nyomba ngaitwaro. Karante ngiye kiyagere minda. Sino kanya kweli kabila uno mwana. Lakini reto mwana ingi. Mwana ni chibaraka. Yo nongo kani kururero. Utambe nande nyoena kurukare. Iyo manyirenga. Mwana yani umusubati ekere nyoe murase nyoe. Bagotera nyombo niwe funu nyine kirasi. Umwana umusubati yani umwana ase nyomo umusubati nero maite umwana. Noyongo. Ngo banyorete no mwana. Nze ndatebe nyoni ko rumutikiye kugwira. Bona nyoni bona mangane nyoni ngaina ndaruga. Bona ko rumusko yigar bono gakyo mundu nacha gutamira okora muna mwana tariyo. Nini emyaka yonse. Myaka yonse. Tigwa ntebe tyayo munyini umiske nakaro lakini tarisho. Kwebira. Victoria school. Kwebire. Tako tiganda kwana mete nkonkaragariore. Ebirengere liboni ko ndengere tinaki nakingokora manyeke naske. Ngokweresa ande nkuogore bona. Igungotei. Weste yangotei. Noroche mama numunuri omukuru. Nabokore to omwana tore onyega to bwekene. Nabora nyoro omwana ninja bwekene gosemokera gusema manga yokumana. Ono we kwasekire. Ora nyori nabambwikeine. Mujando bwete nande. No yo mutiganga. Toko nyoro omwana no mubariri. Oyo. Juminto mubariri muntu mumwamtakore tiki. Tai. Koko nyoro omwana no mukiriru mukira no mukiri. Toko nyoro omwana kongonyo konyo ngo ngonyore. Wakore okwa. Koko nyoro omwana omia omoitoko mama no omia tata ne renta ikerete. Timenti tata na kiaringa ayinkwa muruzi. Leto omwana. Gakorengera linsaiga. Ekware kuramboli ngikire nkoereza. Mangane okorete mwana. Bose njino mwana nta at least na chichigasi echi. Change choko nyakongana nyakogosibe nasi nje na arosi. Pues ese no monto monga. Lakini mangana ya ngomekele sense. Because my daily ke muntachi ta inya beto already asirete. No komanyanta maeteji. Igo no liri gachi te korora umuntu yo ngaki oigura mangana oigure gento na akorire lirio mata mangana kwanete na mange sana Akwero ke simbe na bagokora kindi gionse elinde tutigare na inji
Iko bono kindi gionse nabo gegoikira bagogokindi nabo omonto. Ritari gosekera tata. Rengereria ekero gwente okora. Kimuntu narengereri gose naikire iga. Nambaro tata. Ngorari rori. Ngore rori. Iga ongikirie nsinyo. Ongikirie nsinyo lakini goikanteme. Tago nsinyo. Nakio orakora omanye next night. Ono tari gochigosoa getanda. Ono ne ngoro imu. Omura. Ngochinde nao kwanera kwa timiti nakio gochikwandora. Lakini nje bado tindi korosa kokoni. Ono saye mission imbwate manyaso mwiso koywali. Mbwati kende ngokora wa. Gasi na bwate na koli. Tetengenda se jiboys cyane turize iga manyaso mwiso koywali. Lakini goikanda atara guchisoka nyabeta. Ndaigubara bunga ibaike. Erinde. Bono ndetembe kabantamba. Onyenke muntu oyu aretwe atebe ngai ya mubigite. Aro. Ose naro tomai. Aro. Bono nabo tuguchaka no korigi. Akwa. Enyomba ase enyomba. Mwigura. Lakini bono enyomba ase enyomba no monyore enyomba yo muntu. Ke muntaga toinware. Tata, ono muntu okorete chimission chiae sai tai yanyega no jaga ko morigi to komonyora. Ono next night. Ina story mbwat. Yende getangani. Na role behind that ya kabere. Tai around ya gatatu. Na yore next. Nango seke gatali ngo seko ubwari. No borro bogonse. Na mabira ngoro chirete. Ndetigankore party yane ayande nyasaa nyako shughulike ekero gwakorire kabiri iyo bono mwana one kwaikeire bono ng'a kwa nyorire kwerende chibesa buya iga kwa chaisa ni omobuku bono nocha gocha kwena ntori kurugaria tocha koba omosomba gokorera omonto rioka etoke naye ne boss ase engencho mbora rire gwatabete ng'a nigo tukogorire pikipiki nteria ngono buya bw'epikipiki amane kwerende pikipiki anga sai tumedose ambune tamagoro kali lakini karongo kwambe pikipiki ni dare chigare story gari mate nabo korokore iga miaka meke ya no itatu iga nyari kwa sukiro chimonyo gore yao ati bano gokwira naga gase pikipiki nabo gokora of course lakini miaka nere goikira nyari kwa rosire wono kutanyari kogendera bono maete ekero kwago tetare gocha gwesunani ase pikipiki igoro mnanche bono chene tinkonyara gwesunani pikipiki igoro nyare nandi nago teyo maite matari ase ngokore gase ani experience ndio tokurusio lakini mara karango kombe experience ne pikipiki motora bago cha kuigere pikipiki ande ne lakini experience ke bobe getawo ngoi karo ke monto tako nyara kuigere abu ya bono ano ya kwa gaigire ya kumbe egento mugusia tabetenga egesema okigukinia lakini ngiri ogaraki nkeri kuogeya yani ndoche ngabona kuogiri kwari kobera nkaga koja kumenya kwari ngamangana manaye manya kende pia ikobono nje tekenda gatebi mwana one nchirago kire sana na hende nche egente getena hande ekero kunko kotebidi ngana wantegerra omwana bitutu namo manyete bakerieta tuwalengene nyarukerie kuruku bitutu litukerie namo maite amo manyete bakerieta bono ngento okora ayeri Jumatatu saa 2 oche no mwana bitutu urike statement amarieta ngagretere no muntu osomete oli no mwana osomete bonsi nimba somete kona ayo kurinki yako kweba marieta yo umugambi omwana oyo maite no mwana bwa masikani nabo moigwete na nayo mwana oli omwana bwesigete omwana tueta cheire poro mono bakesokie ngagete na bane go nondo che go kondigere biega tro chini ndasata nama borumbu amonyene ke amatecha na busaigo wano mongina agento okora gendo timoke report ya ikire ahande tweba Jumatatu nyasa oli nkonya gusaba iga tagontiga sawa bono ikabuya kena bekira oro botima
Ono tigang'ende. Umwana ngutuka araere. Mwana ngutuka ara segetaria gios. Aya. Oyani. Oyani? Karara njuo. Wa. Ama ene nari kuyaria. Ko. Na nyondo undo kuyaria nere. Ekanya bwora. Toma etenya roke kurugunya bata. Nabeta kumuibu. Mungu yo chanu mai. Nere timura bitu biyaigo. Nyabeta ku. Wono gwete nyabeta asirete. Na igweta mang'ana yitu kugete. Twachite kuri mu school. Nyabeta asirete tariki 11 cy'umutinyo karenga. Tariki 2 tariki 20 cy'umutinyo 12. Wa paka bono. Paka bono tano tu. Konya kirete mbona letiri report. Bono mungino yo na chiri ko tamukulire ni ki bono mungino yo. Yani report kuira ile report police. Ta ko nyara ko report police. Yani mwana siro mutinyi mumacha ko letiri report re. Bas, tigai, inyaruka minu mwate ni rupana. Obi bado ntara manyara. Lakini mtu atebete kwa sale. Mwate na mwate betugo, na mogo te ubusai. Mwamurigite. Twachie tororo lituko giteiga. Muchita na nguna. Twachite nche. Nanti. Mu school ya tatebete ya sale. Togaikora ro tukanyara ciembe tsiekire.